Kwa familia ya wale ambao ni wenda zake ambaye katika siku ya leo tumefika hapa tukiwa na majonzi. Your Excellency the Governor, the Deputy Governor, Mheshimiwa wa eneo hili na wageni wote ambao wamefika hapa kwa sababu ya haya maombolezi. Kwanza nachukua nafasi hii kwa heshima sana niseme pole kwa wale wenzetu ambayo wametutangulia mbele ya haki. Tunasema hivyo tukijua ya kwamba hii it was an accident. Hakuna mtu alikuwa ameandalia ya kwamba hawa watalala, na kwa hivyo ndio kwa sababu tumefika hapa elinde to join each family H18 asogoteba na pole, na tunataka kuwakumbuka kwa maombi ekiagera buna mwaigure the CJ Emeritus akwanire, no one expected, hakuna mtu alikuwa anatarajia ya kwamba haya yangefanyika. Gotokobasabera amaya ase amatuko aya atigaire ya omwaka oyo na amatuko ande are gochia motwe, Nyasaye anyare koagata chifamiri echi chionsi ase eng'encho rende y'ogosirerigwa gw'abanchwa baito. Tuseme ya kwamba ekero togosaba tokoegwa, naende okwo nakwo ogosaba gwaito. Ekero twanyora aya, it so happened ntwakwana ne president, agatoa one million Kenya shillings, erinde toretere efamiri ase eng'encho y'okorosia emepango eye. Natomete 500 gocha ase omosike ore Laban, oyio bwenge ase ecommittee, na nimekuja na 500 ase eng'encho y'ogosira chifamiri, omosike oria ntachibesa echi goicha, na inche nkorwa nde 100,000 ase eng'encho y'ogosira efamiri. Igo nasaba ribaga ng'ende, ekiagera nainche aria ase econstituency yane, omokoyo one nasirete ororo, mbona amatanga are, kwa hivyo Your Excellency the Governor and the family, Governor ameniambia ametoka huku saa hizi, ningelipenda kuenda kujumuika na hao ase eng'encho y'okoira amasabo aywo ororo. Asante na Mungu awabariki. Mbuya mono ase ribaga. Thank you so much.